Awle, a hmasan ka channel-a in rengin ka lawm lut cheu a. Ei inpam em em, ei pastor-in mual a mi lo liemsanna thua vawisun hin a hla phuok ei hang suklang ding a nih a. Ama hi Pastor Thangsuolien a nih a, kum 69 damin a thina san chu heart attack, pahnam chu Ṭaite, Puhai, Pakhuongte, kohran an lawina chu Unity Church Rengkai a nih. A thi ni June ni 6, 2025, chun vawisun tarik 7 June 2025 hin vui liem a lo ni ding a nih. Le, a hla phuok a lo hang ngaithla ngei ei tih, Joseph Khawbungin thiem taka a hung sakna A Ṭha Bek Bek ti hla lo ngaithla ei tih le. Hei ro, a mawi ngei aw. Hei ha, a ṭha bek bek. Ka lalram nun mawi ka hang thlir a, chu ram thar mawia chun hlim sirin chawnban kan bawr. A va ṭha lawm lawm de aw, ka lalram nun mawi ka hang thlir a, chu ram chu an hawi ding zie a ti a hang hril pei a. Chun suolna hrim um ta nawh. Suol thawna ding hun nei lo khawp hielin a lo hringnun a lo hmang hlak a nih. Nang le kei Kristien inti ṭhalai hung ni pei hai hi vawisun hin suol thaw ding tam tak a um a, ei thaw bawk a nih. Vawisuna ei pastor-in a hla phuok a hung suklang ruok hi chu suol thawna ding hun remchang khawm hmu lo khawp hielin Krista ta dingin an pek zie hi a ropui ei hang ti khawp el a nih. Le nang le kei khawm Krista ta dingin ei inpek a ni chun suol thawna ding remchang ei hmu ngai naw ding ti chieng takin hi laia min chuktir a nih. Lo ngai pei ta le. Suolin hun hrim a nei naw. Kanan thar ram mawia chun. Aw, ei hmu angin maw, ei pastor chu hi perkhuong per hi a nih. Khawsawt a um khawp el hi, hi hla hi vawisun ni chenin nang le kei ta dingin revival ropui tak a la ni rawp hlak a. Mi tam takin revival ei dawngna hla a ni bawk a, A Ṭha Bek Bek ti hla hi ei pastor hi ei sunin vawisuna, zani a mi boralsan kha pawi ei ti tak zet a nih. Amiruokchu hi hla hi khawvel ei dam sung nang le kei Krista ei inzawmna suknghettu ni pei sien la ti hi ei hang nuom a, Pathienin a hla thu hi, ei pastor a hla hung phuok ngei hi Pathienin malsawm pei sien la, chanchin ṭha le hre naw hai kuoma khawm chanchin ṭha hrilna an hriet zawm zau pei theina ding le hi hla thu hi Lalpan malsawm pei sien ti chu ei hang hril ni sien la, le lo hang ngai pei ti. Kan leng ve a, angin thla in kan vung a, kan thlirin hei ro, a mawi ngei aw. Hei ha, a ṭha bek bek. Chu ram inhawia lenghai po chun nangni chu aw la aw. A va ṭha de aw, chu rama lenghai po chu keini nangni a pawl la a pawl. Hi khawvel ei leng sung tulai ringtu nun ei hang en chun nangni EFCI, keini, nangni ICI, nangni RPC, nangni Catholic tiin ei insawisel hlak a nih. Amiruokchu hi hla thil tum taka goal tak hi pawl bik um lo maw, nakie chu ei inlawi pha chung tieng pawl bik um loin Pathien chawimawiin ei lan pak ding a nih ti hi a hung hmu chieng khawp el. Hi nangni keini ti hi na rama hin ei leng sung chu hlimna le lawmna tak tak ei nei ngai naw ding. Pawl bik hrim um loa Krista ei chawimawi hi a ropui tak a nih ti hi laia min chuktir a nih. Keini chu Pawl aw pawl, pawl lo pawl an chuong naw. Kanaan thar ram mawia chun kan leng ve a. Mo angin thlangin kan vung a, kan thlirin hei ro a mawi ngei aw. Hei ha a ṭha ve. Thlamuongnain kan sip liem ta hi. Hnetu Krista zarin hlimna chu lo chu kan chang, an hawi zie hril seng an naw. Kanaan thar ram mawia chun kan leng ve a. Mo angin thlangin kan vung a, kan thlirin hei ro a mawi ngei aw. Hei ha a ṭha ve. A ṭha taluo in a ropui a, tulai ringtu tam takin revival ei changna, i changna, ka changna a ni ve a, hi la hi Pathienin malsawm pei sien la ei hang nuom a. Chun ei pastor a sung le kuohai thlamuongna mak takin Pathienin thuom sien la ei hang nuom a. Hi thlamuongna mihriemin ei inpek thei naw, amiruokchu Pathienin van thlamuongnain hang thlamuong sien la ti chu, ei sunpuina inentirna, hi la hi ei hang siem le ei hung react ni fawmin, ei pastor chu ei sunpui hle a nih ti chu, ei hang hriet dingin ei hang hril ni sien la. Hi la hi hma tieng pei khawm, mihai ta dinga malsawmna ni pei sien la ti chu vawisun, ditsakna ei ti ding ei hang hlan bawk ni sien la. Pathien Thlarau malsawmna tam tak an dawngna la, ni pei sien la ti chu a thar tharin ei hang ngen nawk ni sien la, a saktu khawm a rawl a mawi a, ama khawm Pathien malsawmna dawng pei sien la ti chu ditsakna ka la hang inhlan sa ni raw se. A chul naw an thang mawi zuol pei. Ka Lalram thuruk hi hmutuhaiin kan chen ta, Hallelujah tiin zai kan vawr. Kanaan thar ram mawia chun kan leng ve a. Mo angin thlangin kan vung a, kan thlirin hei ro a mawi ngei aw. Hei ha a ṭha ve. Le khanghai po kha, thiem lo deua ei hung react khawm ni sien la, thiem naw e, nang chu tia, insawisel loin vawisun chu, a bik takin ei pastor ka sunpuina malam le a hla phuok a ṭha hi ka ti khawp el a, a ṭha bek bek ti hai, mihai ta dinga damna malsawmna a lo intlun rawp hlak a ni bawk a. Chule inzawmin ka sunpui em em thu ka hang hril hai le chun hi hla inthawkin, tam tak mihaiin malsawmna dawng hai sien la, ei nuom leia ei hung suklang a nih. Le khanghai po kha ei hung react thei chu a ni e.